Selamat datang di media edukasi Puskesmas Tanjung. Bersama saya Dr. Komang Sudiase. Saya sedikit berbagi informasi mengenai tata cara batuk yang benar, yang bertujuan untuk mencegah penyebaran penyakit melalui udara bebas. Etika batuk dapat dilakukan saat keadaan batuk dan bersin, dan ini beberapa cara etika batuk. Tutup hidung dan mulut dengan lengan bagian dalam. Bisa juga menggunakan tisu untuk menutup hidung dan mulut. Selanjutnya, tisu dibuang pada kotak sampah dan dilanjutkan untuk mencuci tangan pada air mengalir menggunakan sabun. Selain itu juga bisa menggunakan masker. Dengan kita menerapkan etika batuk, kita dapat mencegah beberapa penyakit seperti infeksi saluran napas atas, COVID-19, serta TB paru. Baik Sobat Sehat, semoga edukasi ini bermanfaat bagi kita semua. Sampai jumpa pada media edukasi berikutnya. Salam sehat, terima kasih.